Another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Skończyły mi się łzy. English melodies. To use something up przetłumaczymy jako zużyć coś, użyć do końca. Przykład, don't use up all the milk, we need some for breakfast. Czyli nie zużyj całego mleka, ponieważ trochę będziemy potrzebowali na śniadanie. I Tom Odell śpiewa, all my tears have been used up on another love. Czyli wszystkie moje łzy zostały już wypłakane na inną miłość. I to jest też idealny przykład użycia czasu present perfect, ponieważ coś, co stało się w przeszłości, ma widoczny efekt dzisiaj. All my tears have been used up, czyli nie mam już więcej łez do płakania.